հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, ինչպէս փոխանցած էինք ձեզի, արդէն Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մենք կը հիւրընկալենք այժմ երկու անդամներ, քիչ ետքը, սիրելիներ, այլ պիտի շարունակենք մեր հարցազրույցը, մենք երկուքի բաժնեցինք։ Նախ բարի լոյս պիտի ըսենք ՀՕՄ-ի Լիբանանի շրջանային վարչութեան ատենապետ եղբայր Իշխան Եղիայեանին։ Բարի եկած էք, բարի լոյս։ Բարի լոյս, Սուրի, բարի լոյս, Վարդան։ Եւ ԼԵՎԱՄ-ի, սիրելիներ, յանձնախումբի անդամ Գալի Թագւորեանը։ Բարի եկած ես, Գալի։ Բարի։ Այսօր ալ ԼԵՎԱՄ-ի համար, չէ՞, այո, այս անգամ։ Շատ լաւ։ Եղբայր Իշխան, առաջին հերթին մենք գիտենք, որ աւանդութիւն դարձած է մայիս 28-ի փառատօնը։ Այսպէս, մեզի ամփոփ կերպով եթէ ներկայացնէք, ի՞նչն է կարեւորութիւնը այս փառատօնին եւ ինչու համար ՀՕՄ-ն է, որ մայիսեան փառատօն կը կազմակերպէ։ Այսպէս ամփոփ։ Այո։ Նախ շնորհակալութիւն Վանայ Ձայնին, որ ամէն տարի շատ բծախնդիր եւ պատրաստակամ ձեւով աս առիթը մեզի կու տայ։ Ուրախութիւն է մեզի համար։ Մեզի ալ ուրախութիւն է։ Ուրեմն, մայիսեան փառատօնը մեր աւանդութիւններուն մէջն է։ Մենք ըսելով ՀՕՄ-ի աւանդութիւններուն մէջն է, այո, մեծ ընտանիքին աւանդութիւններուն մէջն է, մանաւանդ ՀՕՄ Լիբանանի աւանդութիւններուն մէջն է, որտեղ նաեւ կարգ մը ուրիշ, ըսենք, գաղութներու մէջ ալ կ'ըլլայ, ոչ բոլորին։ Ուրեմն, երկար տարիներ աս աւանդութիւնը կ'ըլլայ եւ աս փառատօնը, ըսենք, աս առիթը, ան առիթն է, որ ՀՕՄ Լիբանանի բոլոր ճիւղաւորումները, սկաուտականը, մարզականը, վարչականները, սկաուտ խորհուրդները, ծնողները, բարեկամները, մեծ պապաները, մեծ մամաները դաշտ կը հաւաքուին, այո, քանի մը հազար հոգի այդ օրը ներկայ կ'ըլլայ, թէ վայելելու մայիսեան յաղթանակին այդ փառաւոր առիթը, թէ ալ վայելելու, տեսնելու իրենց զաւակները, թոռնիկները, քոյրերը, եղբայրները դաշտին վրայ, այո, լման տարազով, իրենց մարզական տարազներով, ձեռային աշխատանքներով, գեղարուեստական յայտագիրներով, ճիշդ, կենդանի պատկերներով, այսպէս ամբողջական օր մըն է, ՀՕՄ-ի օրն է, այո, որ կը զուգադիպի մայիս 28-ի այդ պանծալի, այո, օրին։ Հիմա, անոնք, որոնք կրնայ ըլլալ երբեք ներկայ չեն եղած մայիսեան փառատօնին, թէ կը կասկածիմ։ Ես չէի գիտեր, որ ուրիշ երկիրներու մէջ, պիտի հարցնէի, դուք ըսիք ուրիշ երկիրներու մէջ կը կազմակերպեն ասանկ փառատօն, Զուտ սկաուտական, այսպէս, հիմնական, աս մասշտաբով չէ կրնայ ըլլալ։ Այս մասշտաբով չկայ, ըսենք, բոլոր գաղութներու մէջ չկայ, բայց ամէն տեղ ձեւով մը կը նշուի։ Կ'ըլլայ մարզական մրցաշարքով կ'ըլլայ, կ'ըլլայ Նաւասարդեան խաղերով կ'ըլլայ, ձեւով մը այս ամիս կամ գալ ամիս միշտ կեդրոնական ձեռնարկ մը կ'ըլլայ, բայց Լիբանանի մայիսեան փառատօնը իսկապէս իւրայատուկ, ճիշդ, երեւոյթ է։ Երեւոյթ մըն է։ Այո։ Հիմա մենք երբ որ կը խօսինք փառատօնի մասին, իր քանի մը բաժիններ ունի փառատօնը, իր ցուցադրական բաժինը ունի, իր նաեւ, այսպէս, ՀՕՄ-ի մեծ ընտանիքի ներկայութիւնն է։ Նաեւ ես կը հաւատամ, որ այդ օրը, հիմա ճիշդ է, որ ՀՕՄ, երբ որ կ'ըսենք սկաուտական կամ մարզական կամ ինչ որ է, այսինքն մարմին եւ հոգի կրթելու տեղն է, չէ՞, ՀՕՄ-ը, բայց տեղ մը նաեւ ժողովուրդ եւ ՀՕՄ կը միանայ, չէ՞, կը զգաք ատիկա, վստահ եմ, որ առիթներով, այսինքն, երբ որ ներկայ եղած էք փառատօնի, կը զգաս ժողովուրդին կապը ՀՕՄ-ին հետ։ Հոն կը յայտնաբերուի այդ փառատօնի ընթացքին, ինչ որ իւրայատուկ է, կը կարծեմ, լիբանանահայութեան համար, չէ՞։ Այդ կապը այդ օրը կը դրսեւորուի։ Այո։ Եւ հոն դրսեւորուողը միայն այդ օրուայ քանի մը ժամը չէ։ Հոն ծնողները կը տեսնեն իրենց պզտիկներուն, օրինակի համար, սկաուտական ձեռային աշխատանքները, որոնք ոչ թէ այդ քանի մը օրերու արդիւնքն են, չէ, այդ լման ամիսներու կամ նոյնիսկ մէկ տարի առաջուայ մասնաճիւղի բանակումէն ընթացք առած իրենց այդ ձիրքերը եւ կարողութիւնները կու գան մայիսեան փառատօնին մեծ ձեռային աշխատանքներ պատրաստելով։ Նոյնպէս մարզական խումբերը, որ լման տարի մրցաշարքներու կը մասնակցին, արդիւնքներ կը բերեն, երբեմն կը յաղթեն, երբեմն կը պարտուին, այդ ամբողջ փորձերը, որ բոլոր փորձերուն որ կը մասնակցին, քրտինք կը թափեն, այդ օրը մաքուր տարազներով, մաքուր, ըսենք, իրենց փոշիոտ ֆութպոլի, բասքեթի քրտինքէն դուրս ելած, կու գան կոկիկ կը տողանցեն բոլորիս առջեւ, բոլորիս իբր հպարտութիւն եւ ձեւով մը այդ զգացումը կու տան, որ մենք յաղթած ենք այդ օրը։ Այո, այո։ Եւ ամէնն ալ ուրախ կ'ըլլան իրենց արդիւնքներով, նոյնիսկ եթէ երկրորդ ելած են, երրորդ ելած են, կարեւոր չեն այդ օրը։ Բացարձակապէս։ Լաւ, Գալի, մենք պիտի խօսինք ԼԵՎԱՄ-ի մասին, որովհետեւ փառատօնին մէջ նաեւ մեծ բաժին ունին ԼԵՎԱՄ-ի, այո, աշակերտներու ներկայութիւնը։ Անոնք, որոնք չեն գիտեր, ըսենք, որ ԼԵՎԱՄ-ը ՀՕՄ-ի կողմէ կազմակերպուած երկար տարիներու միջդպրոցական մրցաշարք է, այո, եւ կը ներառէ տարբեր մարզաձեւեր, չէ՞։ Մեզի ի՞նչ կրնաս ըսել նախ ԼԵՎԱՄ-ի։ Լեւամի մասին։ Ուրեմն, նախ ԼԵՎԱՄի մասին, ԼԵՎԱՄը 1966 թուականէն ի վեր տարիներու աւանդութիւն եղած է եւ սերունդէ սերունդ միշտ կը փոխանցուի։ Մենք ալ երբ որ դպրոցական էինք, մենք ալ միշտ կ'ուրախանայինք, երբ որ ԼԵՎԱՄի մրցաշարքին։ Չէ, Վարդան, մեր օրերէն նոյնիսկ։ Գիտես, դեռ մեր օրերուն պատճառ էր ԼԵՎԱՄը, որ աշակերտները դպրոցնին չի ձգեն։ Այո։ Հաւատացէք, աշակերտներ գիտեմ, որ կը կրկնէին, կը մնային դպրոց, չէին ձգեր, արհեստի չէին երթար, որ պարզապէս ԼԵՎԱՄ հաջորդ տարին գան եւ ԼԵՎԱՄ։ Ատքան կարեւոր էր, այո։ Այո, ուրեմն մենք այս տարի, քանի որ շատ դժուար էին պայմանները երկրին, բայց մենք յանձնախումբով որոշած էինք, որ շատ կարեւոր է, որ Հոմենտմենի ԼԵՎԱՄի մրցաշարքները տեղի ունենան։ Մեր ժամանակը քիչիկ նեղ էր, երկու ամսուայ մէջ, բայց կրցանք կազմակերպել վեց մարզաձեւեր՝ բասկետ, փինգ-փոնգ, ֆուտբոլ, աթլետ, հեծիկ, այս մարզաձեւերը, եւ ունեցանք, այո, ճատրակ, ունեցանք 894 աշակերտներ, 12 տարբեր դպրոցներէ, եւ ուզեցինք մենք ընել ԼԵՎԱՄը, որ աշակերտին մէջ այդ մարզական ոգին մնայ եւ այդ իրենց առօրեայ մտահոգութիւններէն քիչ մը դուրս ելլեն եւ կրնան գալ նոր յարաբերութիւններ, բարեկամութիւններ ստեղծել ըսելով։ Հիմա ԼԵՎԱՄը իւրայատուկ մթնոլորտ է իսկապէս, անոնք, որոնք դաշտ եղած չեն ֆուտբոլի, բասկետի, եթէ չէք վայելած, սիրելիներ, մեծ բան կը կորսնցնէք, որովհետեւ իսկապէս ոչ միայն դպրոցներու միջեւ մրցակցութիւնը, նաեւ ծնողք զաւակ, կը տեսնես որքան ճիգ թափած է դպրոցը, իւրաքանչիւր մարզիչ, որպէսզի այդ պատանիին, այդ պարմանուհիին առիթը տայ, որ նաեւ իր, այսինքն, մարզական նաեւ ոգին զարգացնէ, չէ՞։ Այո։ Որտեղ մենք այս օրերուն մեր, այսինքն, մեր երիտասարդները, մեր պատանիները, մենք դժբախտաբար եսակեդրոն սերունդ կը պատրաստենք, որտեղ social media-ն իրեն ինքնամփոփ դարձուցած է։ Կը կարծեմ, որ ԼԵՎԱՄը լաւագոյն առիթն է իրեն դուրս գալու եւ նաեւ ծանօթանալու։ Յաղթելու եւ պարտութեան զգացումները մէկը ԼԵՎԱՄի մէջ ԼԵՎԱՄի մէջ կը սորվիս։ Կրնայ պարտուիլ եւ կը սորվի, պէտք չէ նեղուի ատոր համար։ Գալ տարի հետ առիթ ունի։ Անկասկած։ Վերջին անգամը չէ ասիկա։ Այո։ Լաւ, կ'ուզեմ նշել, որ իբրեւ շրջանային վարչութիւն առաջին մայիս 28-ն է, որ կը կազմակերպուի ձեր ներկայութեամբ, չէ՞, այսինքն ձեր կազմակերպութեամբ այս պարագային, դուք եւ անշուշտ վարչութեան մնացեալ անդամներուն հետ։ Այո։ Ի՞նչ էին այս տարուան մարտահրաւէրները, թէեւ քիչ թէ շատ գիտենք երկիրը մանաւանդ այս վիճակին մէջ, այո, սպասողական վիճակ մը կայ երկրին մէջ։ Շատ ճիշդ, շատ ճիշդ։ Միայն քոյր Գալին, ուրեմն ըսածներու մէջ քիչ մը չավանա, ինքը պիտի ամբողջացնեմ, միայն ըսեմ, որ այս տարի մեր դպրոցներուն հետ նաեւ Զուարթնոց, Այո, հիմա պիտի խօսենք ատոր մասին։ Այո, շատ լաւ, շատ լաւ։ Ուրեմն երկրորդ անգամ ըլլալով մասնակցեցաւ եւ կարեւոր տեղ ունեցաւ։ Գալով հարցումիդ, Հուրի, ուրեմն մենք մեր ընտրութենէն ետք արդէն մեր ծրագրաւորումի եւ կազմակերպական աշխատանքները հազիւ սկսած էինք եւ մեկ ամիս անցած էր արդէն բոլորիս ծանօթ պատերազմի այս կացութիւնը սկսաւ Լիբանանի մէջ, որ քիչ մը դանդաղեցուց եւ մեզի մտահոգիչ կացութեան առջեւ դրաւ։ Մենք շրջանային վարչութեամբ եւ շրջանային յանձնախումբերով եւ շրջանային սկաուտ խորհուրդով բոլորս մենք այն եզրակացութեան հասանք, որ մեր ծրագրաւորումը չկեցնենք։ Այնպէս մը ծրագրենք եւ կազմակերպենք, որ պատերազմը յանկարծ վաղը պիտի վերջանայ եւ մենք աշխատանքները պէտք է վաղը կամ միւս օրը սկսենք։ Եւ այդպէս ալ եղաւ։ Քանի մը շաբաթ միայն դադրեցան մեր սկաուտական հաւաքները եւ մարզական փորձերը բոլոր մասնաճիւղերու մէջ եւ շրջանային մակարդակին, եւ քանի մը շաբաթ վերջ, ասենք, աստիճանաբար նախ ակումբներուն մէջ, վերջը մարզադաշտերուն վրայ եւ այլն եւ այլն, կարգով ամէն բան ետ կարգի մտաւ, եւ առաջին կամ երկրորդ շաբաթն էր, կը յիշեմ, արդէն քանի մը մեսաժներ եկան ծնողներէ, որ ես մասնաճիւղի մէջ չեմ հիմա, բայց նաեւ ծանօթներէ մեսաժներ եկան, որ չըլլայ որ ետ դադրեցնէք սկաուտական հաւաքները եւ մարզական փորձերը։ Կը խնդրենք, որ չկեցնէք։ Նոյնպէս ԼԵՎԱՄի պարագային ծնողները, մարզիչները մեսաժներ, որ երբ ԼԵՎԱՄը պիտի սկսի։ Եւ առաջին յանձնախումբը, որ արդէն սկսած է իր կազմակերպական աշխատանքներուն, ԼԵՎԱՄի յանձնախումբն է, որովհետեւ այս տարի նաեւ այս կացութեան պատճառով ուշ սկսանք ԼԵՎԱՄին, արդէն քոյր Գալին հիմա այդ մասին խօսեցաւ։ Գալով շրջանային վարչութեան, այո, մենք առաջին օրէն յանձնախումբերու, ասենք, դրութեան ետ վերադառնալու մարտահրաւէրին առջեւ էինք եւ արդէն առաջին երկու յանձնախումբերը կազմեցինք՝ սկաուտ խորհուրդ եւ ԼԵՎԱՄ, որ ժամանակ չկորսնցնենք։ Այս տարի ունինք Հայաստան կազմակերպուելիք Հոմենտմենի կեդրոնական վարչութեան համահոմենտմենական բանակումը, որուն պատրաստութիւնը գոնէ 6-7 ամիս կ'առնէ եւ ժամանակը կարճ է առջեւնիս, երկրորդն ալ ԼԵՎԱՄն է, որ ժամկէտը մայիս 28-ն է։ Այնպէս որ այս երկու աշխատանքներուն համար այդ յանձնախումբերը կազմեցինք, անոնք որ գործի սկսան, սկսանք կազմել ընկերային յանձնախումբը, բասկետի յանձնախումբ, ֆուտբոլի յանձնախումբ, տնտեսական յանձնախումբ, մինչեւ հիմա ունենք արդէն ութ-ինը յանձնախումբ։ Գալով մայիսեան փառատօնին կազմակերպման աշխատանքներուն, հոս կ'ուզեմ փակագիծ մը բանալ եւ յատուկ գնահատանքի խօսք մը ըսել մասնաճիւղերու վարչութեան, որ նաեւ իրենց ընտրութեան շրջանն էր, իրենց մասնաճիւղերու վարչութիւններու ընտրութիւնները եղան, ոմանց փետրուարի վերջը, ոմանք մարտի սկիզբը, եւ կրնամ ըսել, որ երկու ամսուայ վարչութիւններ են աս վարչութիւնները, ատ մարտահրաւէրը վերցուցին եւ մեր կողքին կեցան, իրենց սկաուտ խորհուրդները կարելի եղածին չափ արագ եւ լաւ ձեւով նշանակեցին, ինչպէս որ մենք մեր սկաուտ խորհուրդը արագ նշանակեցինք եւ գործի լծուեցան, եւ բոլորը ձեռք ձեռքի, կրնամ ըսել, որ աս աշխատանքը ճիշդ է, որ հրաւիրատոմսին վրայ գրուած է շրջանային վարչութեան կազմակերպութեամբ, բայց էքիպը, որ կ'աշխատի այս փառատօնին, կրնամ ըսել, որ մօտ առնուազն 100 հոգի է։ Բանակի գործ է ասի, ասի, կատակ չէ, մէկ-երկու հոգի յանձնախումբի գործ չէ ասիկա, այո։ Շրջանային վարչութիւնը չէ, որ միայն աս վերջին երկու շաբաթը օրական դրութեամբ ժողովներու մէջ է, յանձնախումբերը, սկաուտ խորհուրդները, մարզիչները, բոլորը պատրաստութեան մէջ են, եւ չորեքշաբթի արդէն իրիկուընէ բոլոր մասնաճիւղերը գետնի վրայ են, հիմա սկաուտական ներկայացուցիչները իրենք կը պատմեն ատիկա, արդէն առաջին տարին է, որ ոչ թէ երկու օր առաջ դաշտի վրայ ձեռային աշխատանքը սկսան պատրաստել, արդէն չորեքշաբթի իրիկուընէ բոլոր մասնաճիւղերը, երէկ նոյնիսկ տեսայ, որ Անճարը արդէն հասած է։ Այո, պատմեց քիչ առաջ մեր ձայնի հաղորդավարը։ Այո, այնպէս որ ասիկա կարծեմ, որ լաւ նշան է։ Մենք ալ աս բոլորին կռնակ ենք, այսինքն կողքին ենք։ Անշուշտ, անշուշտ։ Նաեւ շնորհակալ խօսք կ'ուզեմ ըսել քանի մը, ասենք, հաստատութիւններու կամ կողմերու, որ մեզի շատ նեցուկ կանգնեցան, Ազդակ-ը, Վանայ Ձայն-ը ծանուցումներով եւ ինչ որ մետիայի վրայ աս աշխատանքը կ'ըլլայ որ, Պուրճ Համուտի քաղաքապետութեան, որ դաշտը շատ արագ, կարճ ժամանակի միջոցի մէջ դաշտը պէտք եղած, ասենք, գործածելի դարձուց, այո, այդ renovation-ները եղան, որտեւ լոյսերը փոխուեցան, դաշտը մաքրուեցաւ, գիծերը գծուեցան, գազոնը կտրուեցաւ, աս ամէնը կրնամ ըսել, որ երեք օրուան մէջ բան էր, այսինքն անհաւատալի արագութեամբ դաշտը պատրաստուեցաւ։ Յատուկ շնորհակալութիւն քաղաքապետութեան, նաեւ շնորհակալութիւն կեդրոնական վարչութեան, որ մեր աս ամբողջ աշխատանքը հովանաւորեց իր խորհուրդներով եւ իր ցուցմունքներով։ Նաեւ հոս պէտք է նաեւ ձեւով մը երախտապարտ ըլլալ վեհափառին Արամ Կաթողիկոսին, որ ընդունեց բարձր հովանաւորութիւնը, եւ առաջնորդին Շահէ Սրբազանին, որ նաեւ ընդունեց հովանաւորութիւնը, Շատ լաւ։ Նախագահութիւնը, ներողութիւն։ Այո։ Աս բոլորին կողքին եւ եւ իր խօսքը պիտի ներկայութիւնը, եւ միւս համայնքներուն ալ պետերը, հոգեւոր տէրերը ներկայ պիտի ըլլան։ Միշտ, ամէն տարուայ պէս։ Ամէն տարուայ պէս ներկայ պիտի ըլլան։ Բոլորը ներկայ կ'ըլլան։ Մինչեւ հիմա կրնամ ըսել, մեր ղրկած հրաւէրներէն ոչ մէկը մերժեց մինչեւ հիմա, եւ բոլորը ներկայ պիտի ըլլան։ Լաւ, անցնինք, Կալի, մեզի, այսպէս, քանի եղբայր Իշխանը յիշեցուց, ես պիտի հարցնէի քեզի, որ նորութեան իմաստով այս տարի ինչ կար։ Ուրեմն Զուարթնոց յատուկ կարիքներով աշակերտներու կեդրոնը ինչպէ՞ս բերաւ իր մասնակցութիւնը, ուրեմն անցեալ տարի ալ, ո՞ր մարզաձեւերուն մէջ։ Ուրեմն անցեալ տարի ալ Զուարթնոցը իրենց մասնակցութիւնը բերած էր եւ այս տարի եւս բերաւ իրենց մասնակցութիւնը, թէ իրենք ուրախացան եւ թէ մենք ալ ուրախացանք։ Ուրեմն Զուարթնոցը իր մասնակցութիւնը բերաւ աթլեթի մարզաձեւի մէջ, երկար վազք, երկար վազք, կարճ վազք, այո։ Եւ երկար վազք եւ կարճ վազքին մասնակցեցան Զուարթնոցը եւ շատ ուրախացան աշակերտները, թէ մենք ալ ուրախացանք, որովհետեւ տարբեր բան մըն էր եւ երբ որ տեսանք, իրենք ալ կ'ուրախանան կոր, մեզի ալ ասանկ զգացում մըն էր, այսինքն։ Երեւակայեմ իրենց ուրախութիւնը եւ ատիկա որքան կարեւոր է։ Այո, մթնոլորտն ալ, այսինքն, փոխուեցաւ թէ իրենց եւ թէ մեր ալ։ Ուրեմն գալ տարի մենք պիտի նշենք ԼԵՎԱՄ-ի 60 ամեակը մեծ շուքով։ Գալ տարուայ ծրագիրը արդէն սկսած ենք մենք ծրագրելու, որ քանի 60 60-ամեակն է։ Այս տարի ալ աշակերտները, որ եկան եւ մասնակցեցան, մենք մտահոգ էինք, որ թերեւս չի մասնակցին բաւական աշակերտներ, բայց ինչպէս որ ըսի, շուրջ 900 հոգի, 900 աշակերտ մասնակցեցաւ մեր մարզաձեւերուն եւ ատիկա մեզի ալ շատ աղուոր բան մըն էր, այսինքն յաջողած էինք մենք մեր ծրագիրներու մէջ եւ բասկեթի ֆինալները, որ տեղի ունեցաւ երկուշաբթի օրը, շատ, շատ, շատ մեծ մթնոլորտ էր։ Այո, այո։ Աշակերտները, ծնողքը, մարզիկները, ամէն մարդ որ եկած էր, այսինքն շատ աղուոր էր մթնոլորտը, որ ստեղծեցին, այսինքն, եւ մեծ շնորհակալութիւն թէ դպրոցներուն, թէ մարզիկներուն եւ թէ քոչերուն, որ մեր հետը նեցուկ կանգնեցան այս դժուար ժամանակներուն, որովհետեւ թէ մեզի դժուար էր եւ թէ իրենց դժուար էր այս դժուար պայմաններու մէջ, այո։ Ես ֆուտբոլին ներկայ եղայ, մթնոլորտը Champions League-ի մթնոլորտ էր, կատակ չէր, այսինքն։ Տարազներ, այո, ծնողներու ներկայութիւն, պոռալ, կանչել, այդ մթնոլորտը շատ է։ Նոյնն ալ բասկեթի պարագային, full house ըրած էին, օծած էին դաշտը, ատկան։ Եւ մենք պէտք ունենք, չէ՞, Պարիշխան, աս մթնոլորտին պէտք ունենք մենք, այո։ Ասոնք մարդ կը կերտեն, չէ՞, որտեւ թէ մարմին, թէ միտք, թէ հոգի, այդ է արդէն, թէ ԼԵՎԱՄ-ի, թէ ՀＯՄԵՆՏՄԵՆ-ի, ճիշտ, ասենք նշանաբանը։ Շատ լաւ, բարի եկած էք, մենք ձեզի շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք եւ յաջողութիւն մաղթենք կիրակի օրուան։ Վերջին խօսք ունի՞ք, եղբայր Իշխան, Ռամմէ։ Եթէ առիթ տաք ինձ մեկ վայրկեան, երկու վայրկեան մէջ կ'ուզեմ ամփոփել մեր աս տարուայ աշխատանքներն ալ։ Շատ լաւ, այո, ինչ տեղի պիտի ունենայ, ինչ տեղի պիտի ունենայ։ Մենք աս տարի ունենք հիմնական երկու թուականներու նշում։ Մէկ հատը, ինչպէս քոյր Գալին ըսաւ, ԼԵՎԱՄ-ի յանձնախումբի, ԼԵՎԱՄ-ի ընդհանուր առմամբ հիմնարկութեան 60-ամեակն է, 2026-ը։ Քանի որ հիմա աս կացութիւնն է երկրի մէջ, մենք 2026-27 տարեշրջանը պիտի յայտարարենք 60-ամեակի տարեշրջան, դպրոցական այդ շրջանը, ուր ԼԵՎԱՄ-ը պիտի տեղի ունենայ, եւ ատիկա պիտի սկսի հոկտեմբերէն։ Իսկ ֆանֆարի հիմնադրութեան ալ 80-ամեակն է, որ նաեւ պիտի նշուի արժանավայել ձեւով նոյեմբեր ամսուան մէջ, այս տարուան նոյեմբերին պիտի ըլլայ, թուականը հետագային կ'ըսենք։ Անկէ զատ մենք ունենք կարգ մը ձեռնարկներ եւ նոր ծրագիրներ։ Այսօր իրիկուն ընկերային յանձնախումբը ունի իր առաջին ձեռնարկը, որ ընթրիք մըն է, ընկերային ընթրիք մըն է, որ պիտի հաւաքէ մասնաճիւղերէն, ըսենք, ներկաներ, բոլոր մասնաճիւղերէն ներկաներ, բարեկամներ, միութեան համակիրներ, պաշտօնական դէմքեր, որ երկրին պայմաններով թերեւս քանի մը տարի է չէր ըլլար, որ այսօր պիտի ըլլայ ատիկա, այսօր է իրիկունը։ Կրնամ ըսել, որ դժբախտաբար sold out է արդէն, եւ հիմա անոնք, որ կը լսեն, յանկարծ եթէ հեռաձայնեն այդ թիւերուն, դժբախտաբար տեղ չմնաց, տեղ։ Տեղ չմնաց։ Կայ անգամ աւելի մեծ տեղ պիտի ընեն կամ մարդիկ աւելի առաջ թիքեթ պէտք է գնեն։ Անկէ զատ մենք գալ ամսու մէջ ունենք տնտեսականի ձեռնարկը յունիսի վերջաւորութեան, որ օրին նորէն յատուկ ձեւով բան կ'ընենք, կը ծանուցենք։ Հիմա պատրաստութեան մէջ է, որ քիչ մը օրիժինալ ձեւով պիտի ըլլայ։ Անկէ զատ ունենք համամիութենական բանակումի մասնակցութիւն, որ աս տարի բաւական մեծ թիւով պիտի ըլլայ, գրեթէ 100-ը անց է մեր թիւը, Լիբանանի թիւը։ Կեդրոնական վարչութեան հրամանով կրցանք 80-ը քիչ մը աւելցնել եւ 100-ի հասցնել։ Անկէ զատ, վերամուտին երկար տարիներու դադարէ մը ետք, հիմա ճիշդ տարին ալ մենք ալ փնտռտուքի մէջ ենք, որ երբ եղած են վերջին անգամ, միջմասնաճիւղային խաղեր, որ Լիբանանի մէջ կ'ըլլային ժամանակին, քիչ մը ձեւափոխելով կամ քիչ մը բարեփոխելով, բարեփոխելով, վերնագիրը փոխելով, ՀＯՄԵՆՏՄԵՆ-ական խաղերու դիմագիծ պիտի տանք այդ խաղերուն եւ վերակենդանացնենք, Աստուած ուզէ, աս հոկտեմբերի մէջ պիտի ըլլան։ Եւ պիտի փորձենք, որ այդ խաղերուն ընթացքին միայն ՀＯՄԵՆՏՄԵՆ-ականներ չէ, որ մասնակցին, ՀＯՄԵՆՏՄԵՆ-ական մարզիկներ եւ, ըսենք, սկաուտներ, այլ նաեւ ոչ հայկական դպրոցներ յաճախող, ըսենք, աշակերտներ, որ իրենց տարիքը կը համապատասխանէ մեր խումբերուն տարիքին, ձեւով մը մաս կազմեն խումբերուն, իրենց առիթ տրուի հոն մասնակցելու եւ ՀＯՄԵՆՏՄԵՆ-ի խումբերուն հետ անոնք կրնան այդ մրցումներուն մասնակցիլ՝ բասքեթի, փինգփոնի, ֆութպոլի եւ այլն։ Աս ձեւով պիտի փորձենք այդ շրջանակը, որ մեր անմիջական աշխատանքներուն չի մասնակցիր ԼԵՎԱՄ-ի կամ խումբերուն միջոցով, ներգրաւել մեր, ըսենք, այս մթնոլորտին հայաշունչ եւ, ըսենք թէ, մեր հայեցի դիմագիծ, այո, այո։ Պահպանման մէջ նաեւ այս ձեւ մըն է։ Աւանդութեան եւ մթնոլորտին մէջ, ինչու չէ, Հոմեթմենի անդրադառնան հետագային։ Անկասկած։ Հետագային կանդրադառնանք։ Այո, վստահաբար օրին իւրաքանչիւր ձեռնարկի մասին առանձին կանդրադառնանք, եղբայր Իշխան։ Պիտի փակենք, Գալի, ըսելիք ունի՞ս։ Կը յուսամ, որ գալ տարի մեծ շուքով մը կրնանք տեսնել 60-ամեակը, այո, եւ մենք ալ միասնաբար կրնանք այդ երիտասարդներուն եւ աշակերտներուն մէջ միութեան եւ մարզական ոգիին ուժը միշտ բարձր պահել։ Ես պատկերացուցի, որ եթէ 60-ամեակ պիտի տօնուի, հին մարզիկներ կան, դպրոցականներ, որոնք ԼԵՎԱՄի ախոյեան եղան, ինչ գեղեցիկ կ'ըլլայ, հին սերունդ, նոր սերունդ միանան։ Կարծի հիմա այդպես պատկերացի։ Լաւ, չհեռանաք, սիրելիներ, մենք պիտի շարունակենք մանրամասնություններուն, պիտի անդրադառնանք այս շաբթուան, ուրեմն, մայիս 28-ի փառատօնին։ Շրջանային սկաուտական խորհրդի ատենապետ եղբայր Մանո Գազանճեանի եւ Հոմեթմենի Լիբանանի շրջանային ընդհանուր խմբապետուհի Թալին Ալաբաշեան Փափիրեանի հետ։ Չհեռանաք։ Շնորհակալութիւն, սիրելիներ, մեր զրուցակիցն է։ Շնորհակալութիւն։ Հոմենըթմենի Լիբանանի շրջանային վարչութեան ատենապետ եղբայր Իշխան Եղիայեանը եւ Գալի Թագւորեան, սիրելի քոյր Գալի Թագւորեանը, ԼԵՎԱՄի յանձնախումբի անդամ։ Չհեռանաք։